buenas tardes. Mi nombre es Carmen Cortés. Soy alumna de la Universidad Arturo Prat, técnico en atención de párvulo a nivel superior. Y a continuación le grabaré dos actividades. Una que es de los sentidos, partes del cuerpo, y la otra que es de los sonidos de los animales. A continuación les presentaré a Gabriel. Gabriel tiene 3 años y vamos a hacer una actividad de los animales. A continuación les presentaré a Gabriel algunos animalitos y sus sonidos. Gabriel, ¿qué animalito es este? Gato. Un gato, muy bien. ¿Y el gato cómo hace? ¡Miau! ¡Muy bien! Aquí tenemos otro animalito. ¿Este animalito cómo se llama? Perito. ¡Un perro! ¿Y cómo hace el perro? ¡Woo! ¡Muy bien! Y te presento otro animalito que viene por acá. ¿Qué animal será? ¡Un león! ¿Y cómo hace el león? ¿Cierto? Y hay una amiguita que nos da mucha leche. Y se llama señora la vaca. ¿Cómo hace la vaca? ¡Mu! Muy bien. Acá hay otro animalito que viene y es un cerdito. ¿Y el cerdito hace? Muy bien. Y por último tenemos a nuestro amiguito que se llama un pollito. ¿Y el pollito hace? Pío, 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 pío. Y ahora para finalizar la actividad vamos a hacer la ronda de los animalitos, ¿ya? En el campo con los animalitos, elijo el que me gusta, lo invito un ratito. Juguemos en el campo con los animalitos, elijo el que me gusta, lo invito un ratito. Elijo a la vaca. La vaca hace Juguemos en el campo con los animalitos, elijo al que me gusta, lo invito un ratito. Elijo a la oveja. La oveja hace Elijo a la vaca. La vaca hace mu. Juguemos en el campo con los animalitos, elijo al que me gusta, lo invito un ratito. Elijo al chanchito. El chanchito hace muy bien. A la oveja. La oveja hace Ve. Elijo a la vaca. La vaca hace mu. Juguemos en el campo con los animalitos, elijo al que me gusta, lo invito. Y no olvidarse lo más importante, quedarse en casa, el cuidado de nuestro aseo, lavarnos muy bien las manitos para prevenir el coronavirus y el uso de mascarilla, del guante y el alcohol gel. ¡Chao!